Haikhe thangnaio je Tripura Police Department ni bisingtwi je job twlangjakmani, a jagao kaisa Anamika Debbarma hwnwi mungwi amo tongmani duplicate, a jagao surname Debbarma rwui Tripuri community ni rwui ST duplicate certificate swlamwi bo ST category ni ST quota ni chakri twlangwi thangkha. Haikhe a jagao buphani bumung hwnkha khe Kajol Sinha hwnwi swijak. Amono twino Sir Ranjit tini amtwi hai khe ST duplicate swlamlai tonglaimano twiwi CM ni thani kaisa memorandum yapharkha. Haikhe amo uansugwi naikha khe belai kheno uanama singsa. Haikhe o jagao kwbangma je district magistrate haya khe DM rok belai khe samung chaya khlai tongo. Omo wngkha kaisa gus haya khe corruption ni omo bwthai. Haikhe amtwi hwnkha khe Tiprasa haya khe ST rokni future belai khe thinang mwnago kwlaijaknai. Omo Kailasahar sub division ni bisingo khobjak Unakoti district. Haikhe bupha se Kajol Sinha Manipuri community ni haikhe general category o borok. Haikhe bahai khe bwsajwkni ba amo Anamika Debbarma wngwi mankha. Haikhe o jagao kwbangma bwtwi hai khe gus corruption wngwi amtwi hai samung wngnani nang. Haikhe amorokno twino Sir Ranjit tini amtwi hai khe je duplicate surname swlamwi je ST category, ST quota twlangwi chakri twlangnani nai tongmani amono twiwi CM ni thani kaisa memorandum yapharkha. Tei o jagao amtwi hai samungo bo bo officer ni yak kwrwngjak tong, bono kwrak khai sasti rwnani bagwi oro swijak tongo kwbangma. Haikhe amtwi hai je kagoj khlainani hwnkhe khe norok jotono saimano amo SDM ni yak tongna nango, bongni signature rwna nango. Haikhe amo bongni yak sara amo hai wngya. Amo a jaga bongni yak tos tongo hai se. Amtwi hai khe ST duplicate khai chakri nawi tongkha khe Tiprasa rokni tamo wngno. Haikhe amo chwng tabuk chini mokol bwskang nugwi se chwng amtwi hai saimano. Tabuk social media haikhe net ni bisingtwi je omo amtwi hai khe je sarukjakmani yagulo se chwng amtwi notification rok nukmani yagulo se sawi mano. Haikhe agi rogo norok jotono saimano amtwi hai job rok khlaikha khe sawi manya amswk bo bwtwi hai social media ni bisingtwi bo amtwi viral wngya. Haikhe wngwi mano amtwi hai duplicate ST nawi kwbangma job nawi tongbai kheno agi rogo. Haikhe chwng nugo kwbangma jagao Tiprasa bai mwkhang soiliya, Tiprasa ni kok manya, Tiprasa ni kunu culture no follow khlaiya, haiphano ST certificate twijak, ST quota bai chakri manjak, haikhe phunugo bongni buma bupha bo document no ST no hwnwi. Haikhe sobo si bongni buma bupha bo da ageo amtwi haikhe duplicate ST swlamwi najak document. Kwbangma o jagao kok swngtai tei inquiry khaitai, twmani bagwi hwnmale norok jotono saimano government employment ni bisingo bwswk jora tei khe corruption, rang kisa ri rwkha khe no duplicate bai kagoj swlamwi khimano, jesa phano khlai khimano Tripura o hai se. Mwkhang miliyani bagwi se, mwkhang chwng bai milikha khe ayang nani phainai rok bo kwbangma ST certificate nawi tongwi tongbai khemo hai se. Haiphano se baksa buksu najak chwng nugo. Haikhe Sir David Murasing Tiprasa rok nini ani hinyawi jotono thansa khe je Tiprasa ni demand sanmani a jagao manjaknani bagwi koikha thangtu thangya tu je Tiprasa leader 21 jon tongmani MLA, haikhe 30 jon je MDC tongmani dal bidal je party ni je leader rok borokno koikha. September ni 9 tarik bai 10 tarik o je New Delhi ni Jantar Mantar o protest khailaimani je bo pedal yatra hwnwi thangmani tinta demand no twlangwi amono a jagao rinani bagwi. Tai bo sao o jagao ang kunu kaisa party ni flag twiya, omo India ni flag bai se tongo. O jagao chwngbo Tiprasa India ni no bwsa, chwng Tiprasa ni je right tongmani India ni bisingo amono nanani bagwi chwng India ni flag twi no o jagao phaio hwnwi. Tei kwbangma je dal bidal leader tongnai rok bo amtwi hai kheno kunu party sarty hinyawi Tiprasa ni right no sanani bagwi o jagao phaio, hwnkhe khe norok bo logi ri phaidi hwnwi sakha bo. Tai bo Sinjo Mayung rok hwnwi sajakmani je khoroksa khoroknwi leader rok bai, haikhe amono twi bo kok sakha, Sinjo phano ang ani Tiprasa no amtwi hai khe je mwnago khiklai tongmaya, amoni bagwi ang chikon phano mwsa wngmaya phano mayung wngmaya phano ang Tiprasa ni bagwi amtwi hai khe samung khlainani bagwi ma chaitokha. Haikhe norok agio amtwi hai mayung mwsarok phano kaham khe Tiprasa ni bagwi khlai kwlangmaya ni bagwi phano ang Sinjo phano tabuk amtwi hai khlainani bagwi ma chaitokha hwnwi je amtwi hai je sanai rokno amorokno jobab rikha hai se. Jotono phung kaham tei 23rd August ADC manmani sal, o ADC manmani salo, kwthar salo ang chini Agartala ni simi Delhi jora je pedal march, o pedal march ni bisingtwi phainai 9 tarik, 10 tarigo Delhi ni Jantar Mantar o dhorna rwna bagwi tei memorandum yapharna bagwi je movement khai tongo, o movement ni bisingtwi tinini kwthar salo kwthar gola twiwi tei jottoni kwthar hamari tei kwthar hamjakmung twiwi Tripura ni hasteni jotto ojama rokno, jotto political party ni ojama rokno tei jotto somaj ni ojama rokno, jotto society ni ojama rokno kaisa kobokmung ang kobokna bagwi phaijao. Khapangni jotto political leaders rok ang chukjakya, ang saimano ang mayung buya, mwsa buya, mothona buya. Norok ano baksa saka ang sinjo hinwi. Hingkhe ang andolon khaimano norok chajakya, baksa kha koyo jolajago. Norok kha ta koi di. Norokno kebono ang overtake khai ang laiya. Haiphano norok ani se leader kotor, gyan gwnang, sijak rwngjak, chukjak phano norok samung tangliyani bagwino ang yokya wngwi ang sinjo phano, ang sile sinjo jano. Haiphano sinjo phano ang choba khai haino to nogo achugwi komorwi thangwi to chukya. Ingraji kogono tongo, "The theory of survival is the struggle for existence." জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। Hingkhe thinango kwthang tongnani hingkhe choba khainai, ma thangnai, kwplai wngthung, kesen wngthung, ar choba kwplai wngna nangnai. Hingkhe ang sinjo phano chobao kwplai wngna bagwi, Tiprasarno mwthang narwkna bagwi ang chesta khai tongo, try khai tongo. Ang bebak mannai a kok ya, phiyaba pal wngkha hingkhe manya wngya samung tamo tongba. Ang sinjo se amswk jora tei khai mano hingkha khe, mayung sa joto pal khe nongkhar kha hingkhe, tangwi le dopha yokya tongnai ba. Amoni bagwino ang jotono kobogo, bubagrano bo kobok horo. Hingkhe bubagrano kobok horwi bo bai kok salaimani no bo ano sahoro, aigi bo chubawi tongo. Tao bo chuba hornai hinwi sahoro. Tei phainai 8 tarikh ono, abono swkang phano phaimano, hai phano 8 tarikh, 9 tarikh, 9 tarikh, 10 tarikh dhorna phano 8 tarikh ni simi no bo oro Delhi o manjaknai hinwi taising phuru no bo call khai sahorkha. Oro ang sana muchungma khe hai se. Ang to India national flag twi se omo movement khaio. Indian national flag twi movement khaima karon khe chwng India ni nagorik hisabe India o tongwi nai India o Tiprasa rok thangnani odhikar tongo, hani odhikar, jatini odhikar, joto bebak odhikar songbidanik motabek je manani odhikar abo chini bo tongo. Aboni bagwi India ni flag twio. Ang kuno political party ni wngwi tini o march khaiya. India flag twi se march khaio. Tei as a Tiprasa wngwi se ang tini choba khaio. Aboni bagwi joto Tiprasa MLA tongnai rokno ang phainai 9 tarik tei 10 tarik o phaina bagwi kobokjago. Ang sinjo nakar sano ang choba ma khaikha yokliya wngwi nono thani ang khoma prarthi hai phano ang yok sokya wngwi muchungma bai yokna muchungma bai ang sinjo phano ma khaikha. Hai phano tabuk chini Tiprasa tabuk 21 jona MLA tongo. Norok 21 jona MLA rokno ang kobokjago. Please, ang to yathek lam kosto khainai himkha, ani loge kwbangma borok rok himkha, kwbangma borok rok lukurok chuba horkha. Chwng yathek kubui chwngno himkha. Norok chwng tabuk kichisa dagar rwkha hwnkhe se chini dabi no, chini Tiprasani manthai no chwng tini khwnano manwi thang hai se. Ang sai mano, chini bubagra tei bubagrani loge tongnai MLA rok, borok to jotono phainai. Phiyaba borok jotono phainai hinphano, bubagra tei bubagrani loge tongnai rok phainai hinphano, amo to kaisa party se wngnai. India flag twijak tei Tiprasa wngwi jodi choba khaina thangkha khe to joto political party jara Tiprasa ni vote manwi MLA wngnai joto norok phaina nango. Aboni bagwi ang koboknai IPFT ni MLA tei IPFT ni montri borom gwnang Sukla tei norok jara IPFT tongnai norok bo choba phaidi. Jodi yokna muchungkha khe, jodi yokna muchungkha khe, ang koboknai BJP o tongnai chini montri MLA rok tongo. Norok bo Tiprasa no phiyokna muchungkha khe, norok bo tini o choba o 9 tarik, 10 tarik ni choba o norok phaijadi, nono kobogo. Tei CPM ni MLA tongnai, borom gwnang Jiten Chaudhary, nono bo kobokjao, 9, 10 tarikni chobao norok phaijadi. Norok jodi 21 jon MLA jodi phaikha hwnkhe, tei 28 jona MDC, 30 jona MDC jodi phaikha hwnkhe, bad baki joto leaders rok jodi thansa wngwi jodi Delhi o phai kok sapai hwnkhe, ang hai sinjoni kuno dorkar kwrwi, ang hai sinjo, sinjono kwmai thanai, kintu norok mayung mwsa phaikha hwnkhe Tiprasa. Tini chini je manthai kwchai tongmani Tiprasa rok chwngsa sangwi nai yok sama mannai. Ar Tiprasa rok yok sama mankha hwnkhe norokno amswk khe hamari, borok rok lukurok hamjakano. Ang hai David Murasingno second kaisa nangano borok rok pogwi thanani. Norokno borok rok borom rok wngnai karon norok MLA montri position o tongo. Am bagwi norok thansa khe jodi tak waisa phaidi ang request khaio. Tak waisa norok pal khe phainai oro Agartala o are Delhi o. Norok chwngno dagarwi rwphaikha hwnkhe se kendro sorkar tini omo importance rwnai, tini o dabi no puron khainai, Tiprasa ni hamkrai chwngno rwi rwnai hinwi kha chwng. Norok jotono salaio Tiprasa ni bagwi hamkrai nango, hamkrai nango. Ang si kaham, ang si kaham hinwi jotono salaio, bo hamya, bo hamya hinwi nai. Phaidi tabuk jotono oro kuno party ni flag bo kwrwi, Indian flag si, Tiprasa wngwi se ang fight bo khaio. Jotono phaidi thansa khainai. Chini Tiprasa yoksama mannai. Ar Tiprasa no yoksama manu thani jodi norok loge rwi maliya hwnkha khe, aswk phano jodi norok daga rwi maliya hwnkha khe, o Tiprasa rok, o Tiprasa rok kwmai thanai.